two, one. Sálem, zamanlaslar, toy miymanları, shadlı zamanımnıń náwqıranları. Búgin bárshemizge nesip bolıp tur. Teberik jas úlken ata-analarımız, biziń Anvar aǵamız benen Tursıngúl anamnıń toy dasturxanı. Jáne bir márte assalawma áleykum, assalawma áleykum, mustaqıl Ózbekstanımnıń, quyashlı Qaraqalpaǵımnıń záberdes xalqı. Búgin mine elimiz tınısh, xalqımız abadan ómir súrip atırǵan, Allanıń ashıq aspanı astında siz benen bizdi usınday dárgayǵa jıynaǵan ádiwli shańaraq, teberik bosaǵa, biziń Anvar aǵamız benen Tursıngúl anamnıń shańaraǵında ullı bayram, ullı toy. Assalawma áleykum, húrmetli uzaq-jaqınnan kelgen aǵayin-tuwısqanlar, doslar, zamanlaslar. Kóz tiymesin, elimiz tınısh, aspanımız ashıq. Usınday ájayıp elimizdiń ájayıp kúnleriniń birinde Anvar aǵamız benen Tursıngúl apamızdıń shańaraǵında úlken toy, úlken bayram. Mine, perzentleri Jeńis hám Aynagúldi turmıs dep atalmısh usınday ájayıp gúzar jolına atlandırıp atqan eken. Toyları oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın deymiz. Húrmetli miymanlar, bárshemiz ornımızdan turayıq. Shapalaqtı qattı-qattı urayıq. Búgingi kúnimizdiń sebepshileri Jeńis hám Aynagúldi birgelikte kútip alamız. Qol shapalaqlar bolsın. Marhamat, kelin kúyewlerimiz Jeńis, Aynagúl, qol shapalaqlar bolsın. Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın. Qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın. Jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Toyxanada gózzal qızlar bar eken, gózzallıqqa bir-birinen bay eken. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, toyxanamız gúllenedi hárdayım. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, gúllenedi toyxanamız hárdayım. Eki jastıń baxıt toyı toylansın. Qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın. Jáne bolsın toylar. Juldızları juldızlarına jarasqan biziń Jeńis penen Aynagúlge jáne bir márte qol shapalaqlar bolsın. Bolmaydı, bolmaydı, mına shapalaq bolmaydı. Táńir, mınanday qılamız, ey. Bir eki jaqtı eki komandaǵa bóleyik. Mına meniń shep jaǵımdı Jeńistiń komandası dep alamız. Onda meniń usı tárepti, oń jaqtı kelin Aynagúldiń komandası dep alamız. Qáne, qaysı qatar, qaysı komanda búgin shoq bolıp otıradı? Surat, kepterler ótip ketsin. Aha, qanatlarıńızdı uslap aylanıń. Tak, baslaymız ba? Qáne, siz baslań. Tak, onday bolsa, Jeńistiń komandası qalay otıradı búgin? Ey, yaǵ-aw. O, boladı. Ya, ya, ya. E? Mine, mine, mınanday boladı. Kór qáne. Aynagúldiń komandası! Пожалуйста. Áy, uyalıp qaldıq ǵo. Qáne, Jeńistiń komandası! Áne, áne. Qálegen jerde hayal adam qatın adam basım boladı. Aynagúldiń komandası! Пожалуйста. Jeńis hám bos keleyin dep turǵan joq al. Jeńis bas bolsın degenler qáne? Oy, o ne bu? Zorǵa bir. Raxmet, boladı, boladı. Raxmet, aman bolsınlar. Baxıtlı bolıń dep qalamız. Usı shapalaq urǵanlardıń úyinde, Quda qálese, usınday jaqsı niyet toylar bola bergey. Ilayım, Quda qálese. Usı mına biziń Jeńis penen Aynagúldiń toyınan qaytıp baratqan gezde házir keshte, Quda qálese, bir chemodan dollar tawıp alǵaysız, Quda qálese. Bıyıl, Quda qálese, Novıy godqa jetpey, Quda qálese, kreditlerińizdiń bárin qutılıp taslaǵaysız, Quda qálese. Jaǵadı, ya? Onda bir chemodan tawıp alatuǵın birge qaytayıq sonda. Yaqshı. Onday bolsa, áziz jas úlkenlerdi shaqırayıq hám toyımızdı baslap bereyik. Búgingi toyımızdı baslap beriw ushın men ortaǵa toy iyeleri, jas úlkenlerimiz Anvar aǵamız benen Tursıngúl anamdı, jas úlkenimiz usı jerde teberik atam, aqıl berer danam biziń Maqset aǵam kelip otır. Maqset aǵamdı shaqıramız. Usı jerde kelinimiz Aynagúldiń ajaǵası Sultanbekti shaqıramız. Anamız Seregúl anamdı shaqıramız. Qosılıp atqan balalardıń murındıq ata-anası Qıdırbay aǵamız benen Zamira anamızdı toyımızdı ashıp beriw ushın mikrofon qarsańına mirát etemiz, aǵayin tuwısqanlar. Kelińler. A, biziń Anvar aǵam qayda? Tursıngúl apa. Jigitiń qayda? Toyǵa ketti ǵoy. Taqta. Jigitiń tap. Anvar aǵa. Oy, bir basqa jaqta júrgendey júripti ǵoy biziń Anvar aǵa. Raxmet, aman bolsınlar, salamatlıǵın tilep qalamız. Mine, jas úlkenlerimiz, ata-analarımız keldi. Raxmet, assalawma áleykum, jáne bir márte. Maqset aǵa, Seregúl ana, Sultanbek aǵa, hámme aǵayin tuwısqanlar, assalawma áleykum. Búgingi toylar bársheńizge qutlı múbárek bolsın. Ilayım Alla taalam usı ul menen qızdıń miynetin eki jaqqa hadal, teńdey bólissin, Quda qálese. Endi erim pirim deymiz, báribir usı jerde biziń Maqset aǵam kórinip turıptı, jas úlken. Sonıń ushın Maqset aǵadan baslay beremiz, Seregúl apa. Maqul ǵoy, ya? Marhamat, Maqset aǵa, usı shańaraqqa, biziń Anvar menen Tursıngúldiń shańaraǵına, qala berdi, usı balalarǵa, qızlarǵa bir jaqsı jası úlkenlik toy tileklerińizdi qabıl alamız. Húrmetli aqlıqlarımızdıń toyı bolıp atırıptı. Alla taala solarǵa qosılǵanı menen qosa qarsın. Jaqsı perzentlerdi dúnyaǵa keltirsin. Solardıń qızıqların kóre bereyik. Maqset, jaqınla. Awa. Solardıń qızıqların kóre bereyik. Hámiyshe shańaraqlarımızda usınday jaqsı niyetli toylar bola bersin. Elimiz tınısh bolsın. Xalqımız abadan bolsın. Alla taala solarǵa uzaq ómir násip qılsın. Hámmeńizdiń shańaraǵıńızda usınday jaqsı niyetler bola bergey. Qısqa qılıp aytasıń da. Qısqa qılıp. Raxmet. Qol shapalaqlar bolsın biziń jas úlkenim Maqset aǵanıń ájayıp tilekleri. Raxmet, Maqset aǵa, aytqan tilekler aman bolsın. Naǵız mine qaraqalpaqtıń jigiti ǵoy mine, basında qara qalpaq, kurtka zamojovıy mine. Raxmet, kóz tiymesin, balam, aldımızda aman bolıń, saw bolıń. Usı shańaraqtıń bárshe aǵayin tuwısqanlardıń jaqsı kúninde, jaqsı niyetinde bir usınday jaqsı kúnlerde kórisiw Alla tárepinen násip ete bersin. Endi, álbette, jaqsı tilekti óz gezeginde Jeńis perzentimizdi usı dárejege jetkizgen, aq juwıp, aq taraǵan ákesi Asqar tawımız Anvar aǵa, toylar oń bolsın deymiz, uzaǵınan quwantsın deymiz, usı kúnlerge jetkizgenine shúkir deymiz. Hár bir ata-ene perzent dúnyaǵa kelgen waqıtta jaqsı niyet qıladı. Áne sol jaqsı niyetlerdiń biri búgin ámelge asıp, perzentimizdiń jaqsı kúnin kóriw nesip etken eken, uzaǵınan quwantsın deymiz da. Bir ájayıp jaqsı gáp sizden boladı, marhamat. Búgin mine balamız Jeńis, kelinimiz Aynagúl ómirindegi eń quwanıshlı kúnleriniń biri, baxıt toyı. Sol toyı ózlerine oń bolsın, Qudayım. Úbirli-shúbirli bolsın, tamır keńnen jaysın. Bir jaqsı semyalardıń biri bolıp jetilise bersin. Sonıń menen birge mına otırǵan qonaqlarımızdan shańaraqlarında toy bolsın, jaqsı kúnleri kóp bolsın. Sol quwanıshlı kúnlerin birge bólise bergeymiz. Raxmet, bir qol shapalaq. Nege bir toqtap qaldı? Xoshametlep qoyamız, húrmetli miymanlar. Raxmet. Aytqan tileklerińiz Alla taala dárgayında qabıl bolsın deymiz. Endigi tilek náwbette, Seregúl apa, tırnaq ornında tırnaq, izde qalǵan tuyaq, ya? Sultanbekten baslaymız, ya? Durıs túsiniń, awa. Durıs, maqul. Raxmet, aman bolsınlar. Usı jerde endigi tilek náwbette búgingi kelinimiz, keshemizdiń málikası, kelinimiz Aynagúldiń ajaǵası, biziń Sultanbek aǵam kelip otır. Sultanbek aǵa, toylar qutlı múbárek bolsın. Balalarǵa, qızlarǵa bir jaqsı ózińizdiń toy tileklerińizdi qabıl alamız. Raxmet, raxmet. Assalawma áleykum. Mına húrmetli aǵayin tuwısqanlar. Sol mına qarındasımız Aynagúl, mına kúyew bala Jeńisbek. Sol toylar oń bolsın. Sol qatnasımız bekkem bolsın. Sol barsaq kelsek jaqsı kúnlerde toylarımız kóp bola bersin. Raxmet, raxmet dep qalamız. Qol shapalaqlar bolıp tursın, aǵayin tuwısqanlar. Astaǵfirullah, biziń Nókiske ne boldı-ay? Qol shapalaqlar bolsın. Raxmet. Aman bolsınlar. Eki qudaǵay birge turıńshı. Sizler ekewińiz birge turıń. Birge. Qol ustasıp turıń. Под ручку ustasıp. Óybey, kóz tiymesin, tıpay, tıpay. Jarasıp tur ma eki qudaǵay? Uldı tuwǵan, qızdı tuwǵan, mine, analarımız, raxmet, aman bolsınlar. Analarımızǵa qarap shayırlar qálem tebiretken, bárekella. Jaralǵansań meni jaratıw ushın, dúnyaǵa tirishilik taratıw ushın. Men dep uyqı kórmey tań atıw ushın dúnyaǵa kelgenseń óziń, anajan. Dúzde júrsem oylap bala-shaǵamdı, bazarlıqtan umıtarman bayqus anamdı. Basqalar keshirmes meniń gúnamdı, tek sen keshirerseń óziń, anajan. Mákke, Mádinaǵa barıp neteyin, úyimniń tórinde otır ǵo Kábam. Tájim etip mańlayıma súrteyin sen basqan topıraqtı, mehriyban anam, degen usı analarımız. Analarımızǵa bir jaqsı qol shapalaqlar bolsın. Onnan keyin tilek náwbetti uldan baslaymız ba, qızdan baslaymız ba? Uldan ba, qızdan ba? Uldan baslay bereyik pe? Rassız ba? Ana qız alǵan taltaq quda, qız bergen jaltaq quda dep jáne keyin. Boldı, onda uldan baslay bereyik pe, Seregúl apa? Razıshılıǵıńız benen, yaqshı, raxmet, aman bolsınlar. Biziń Jeńisjandı aq juwıp, aq tarap, usı kamalǵa jetkergen anam, aqıl berer danam. Biziń Tursıngúl anamnan bir jaqsı ullarǵa, qızlarǵa toy tileklerin qabıl alamız. Minekey, húrmetli qonaqlar, jıynalıp otırǵan qonaqlar, sebepshi biziń Jeńisbay menen Aynashtıń jaslar toyına kelip otırǵan kez. Tilegim usı, balam menen kelinim baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin, túbi bir, shaqası mıń bolsın, qatarlarınıń aldı bolsın. Minekey, qudaǵaylarımız hám kelip atır. Qudaǵaylarımız mıń jıllıq bolsın. Sonıń menen mine kelip atqan bárshe-bárshe qonaqlarǵa raxmet. Baxıtlı bolıń, aqtaylar. Há, saw bolıń, bir qol shapalaqlar bolsın, aytqan tilekleri qabıl bolsın deymiz, mine. Biziń Jeńistiń anası, biziń Tursıngúl anam bir jaqsı tilekler ayttı, aytqan tilekler Alla dárgayında qabıl bolsın dep qalamız, bárekella. Qızım, qızım, qızıqtı, qızımnıń jolı uzaqtı. Sorap keler 40 kisi, alıp keter nesip etken bir kisi degen mine usı kisi boladı, Seregúl apa. Raxmet, aman bolsınlar. Jas úlkenler, ata-analar, bárshe-bárshesi usı shańaraq adresine bir jaqsı tilekler aytıp atır. Aytqan tilekler qabıl bolsın. Endigi tilek náwbette búgingi keshemizdiń málikası, biziń Jeńisjannıń ómirlik joldası Aynagúldi aq juwıp, aq tarap, usı kamalǵa jetkergen anam, aqıl berer danam Seregúl qudaǵaydan bir jaqsı toy tileklerdi qabıl alamız. Raxmet. Mine, sebep penen mına qızımız Aynagúl menen Jeńisbektiń, kúyew balamız Jeńisbektiń neke toyına kelip otırǵanımız, baxıt toyı ózlerine oń bola bersin. Qudayım, úbirli-shúbirli bolǵaysız. Qudayım, áytewir, bárha toy dep júrgeymiz. Qudayım, mına balalarınıń súnnet toyında, oqıwǵa kirgen, úylengen toylarında joqarı, Qudayım, jańaǵı el soraǵanday azamat bolǵay balaları. Qudayım, úbirli-shúbirli bolǵaysız. Qudayım, semyańızda bárha toy dep júrgeymiz. Toylarıńız toylarǵa ulasa bersin. Qudayım, mına quda menen qudaǵaydıń aldında aman júre bergeysiz. Ekewińiz, Qudayım, bir dastıqta qartayǵaysız, Qudayım. Sol balalardıń qızıǵı menen mına quda-qudaǵay menen solarǵa buyırsın. Bizler betke de jańa eki jaqqa birdey xızmeti buyırsın deydi ǵo. Elimiz tınısh bolsın, nanımız kóp bolsın, suwımız, Qudayım, mol bolǵay. Mına elimiz tınıshlıq bolǵay, Qudayım. Bárha toy dep júre beremiz. Qudayım, toy dep kele bergenbiz. Mına otırǵanlardıń úylerine bárha toy dep barǵaymız. Baxıtlı bolǵay. Raxmet, aytqan tileklerińiz Alla taala dárgayında qabıl bolsın deymiz. Xoshametlep qoyayıq. Niyetlerine jetsin deymiz. Qıdırıp awıl-aymaqtı búgingi jaslarǵa Qıdırbay aǵamız benen Zamira ájapamızday ájayıp insanlardı saylaptı deydi. Toylar oń bolsın deymiz, perzent qutlı bolsın. Endi bular hám sizlerdiń perzentińiz. Qıdırbay aǵa, marhamat, perzentlerimizge degen bir ájayıp jaqsı tilek sizden boladı. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, assalawma áleykum, quda-qudaǵaylar. Ilayım, toylar oń bolsın, balalarımız baxıtlı bolsın. Mına aytılıp atırǵan jaqsı tilek, sol jaqsı niyet penen kelgen qonaqlardıń bári tilekleri qabıl bolsın. Bunnan keyin de aytıladı jaqsı tilek. Ilayım, sol balalarımızdıń shańaraǵı alıstan kórinetin, bereketli, úyleri tatıwlıqqa tolı bolǵan bir nesiybeli, abıraylı balalar, qızlar bolsın. Ózlerińiz qusap jas úlken bolsın. Sol, ilayım, sol balalarınıń, ul-qızlarınıń, aqlıqlarınıń báriniń toyların, baxıtlı kúnlerin birge kórsin ekewi. Birge qartayǵay, birge jasap, birge jaqsı kúnlerdi kóre bergey. Ne deymiz sol? Ne dúnyada jaqsı tilek bolsa, hámmesi nesip etkey, ilayım. Usınday jaqsı kúnler menen qatnasıq dawam etip, jaqsı kúnlerde kórisip júreyik hámmemiz hám. Mına toydı basqarıp atqan jigitler, sizlerge de raxmet. Sizlerdiń arqańızda oyın-kúlki, shapalaqtıń kóbi. Jumıslarıńızda bereket bolsın. Hámme waqıtta sizlerdi hám toyǵa jetkersin, ilayım. Raxmet, raxmet. Saw bolıń deymiz. Endi óz gezeginde murındıq anası Zamira, perzent qutlı bolsın deymiz. Ómirleri uzaq bolsın deymiz de, perzentlerimizge bir ájayıp jaqsı tilek bildiremiz. Marhamat. Mine, Anvar menen Tursın eldi, xalıqtı jıynap, pátiyasın alayın dep toy berip atqan eken. Toyları oń bolsın hámiyshe. Balalarımız baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, ata-anasın tórden otırǵızatınday perzent bolǵay, Qudayım. Eń jaqsı kúnlerińizde birge bolıp, teń qartayıw nesip etsin. Aqlıqlı, shawlıqlı bolǵan kúnlerińizde bizler hám júre bereyik birge qosılıp. Ay, saw bolıń. Raxmet, aman bolsınlar. Jeńis, Aynagúl, esitip atırsız ǵoy, ya? Jas úlkenlerimizdiń tileklerin. Tek baxıtlı bolasız bolǵan, basqa zat penen jumısıńız sınbasın. Túsindińiz ǵoy, tek baxıtlı bolıń. Raxmet, aman bolsınlar. Biziń jas úlkenler, ata-analar bir jaqsı tilek ayttı. Endi xızmette júrgen jigitlerden bolsın, ya bolmasa biziń Jeńistiń joralarınan bolsın, stolda turǵan shampan vinosın pońq ettirip ashıp, baxıt bokallarına quyıp jiberiń. Kelin-kúyewlerdiń qolına uslatıń. Usı jerde dúnyadaǵı krasavica qızlarımızdan ájaǵasına, jeńgesine bir jaqsı taqmaqlardı qabıl alamız. Olay bolsa, shampan vinosın xızmette júrgen jigitler, usı jerde bir ashıp bereyik. Ne boldı, ashıldı ma? Qollap-quwatlap qoyamız, qollap-quwatlap, qollap-quwatlap. Raxmet. Raxmet, salamatlıǵın tilep qalamız. Endi, aǵayin-tuwısqanlar, hámme dıqqatıńızdı berman qaratıń. Meniń qasımda dúnyadaǵı eń krasavica qızlar kelip turıptı. Janım deydi, túrlerińizden sizlerdiń. Janım-aw, sizlerge salonnıń ne keregi bar? Bular salonǵa barǵan, mine, sizlerde bar ǵoy, tábiyiy. Sál ortalaw shıǵıń, aldıǵa shıǵıń, aldıǵa shıǵıń, aldıǵa shıq, aldıǵa, aldıǵa shıq, aldıǵa shıq. Janım-aw, aynanayın. Kóz tiymesin, mine, biri-birinen sulıw, biri-birinen gózzal qızlarım kelip turıptı. Kimnen baslaymız? Ájaǵası menen jeńgesine bir jaqsı qosıqların, taqmaqların aytıp beredi. Baqırıp-baqırıp, ya? Men baraman, baraman, stolǵa jaqın baraman, ájaǵam menen kishem menen baxıt toyın ashaman. Ájaǵam menen kishem menen bárińiz birge ashasız, ya? Shapalaq qayda, bir xoshametlep qoyamız. Oy, molodec. Túrińnen seniń, dawısıńnan seniń dawısıń Buratinań dawısına usaydı eken, ayta ǵoy. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Molodec. Как раз ekewińizge bir adam yadlatqanı anıq boldı. Endi mına úshinshisin kóreyik. Kóremiz. Atıń kim? Boldı, boldı, boldı. Tuwrı óte ber. Tuwrı qosıqqa óte ber. Dım xabarlaspa. Deyme. Qorqızıp kelip qoyǵan ekenseń ǵo. Ornına óziń aytasań ba? Qızıń aytqan bolıp tura beredi. Ayta ǵoy, ayta ǵoy. Taqmaq aytamız ba? Oy, molodec. Bir ashıwına tiygen. Awa. Endi Qudaydıń bergen qızları bir jaqsı qosıqların, taqmaqların ayttı. Endi muzıkalar astında ájaǵamız benen kishemizdiń qolındaǵı lentalardı kesip qaytamız. Kettik, qáne, oynap baramız, qáne. Tursıngúl, keliń berman, Tursıngúl. Anwar aǵa. Tursıngúl apa. Anwar aǵa, keliń. Oy, ózleri isley beredi, siz uwayımlay bermeń, keliń. Anwar aǵa, kelemiz. Raxmet. Salamatlıǵın tilep qalamız. Jeńis, Aynagúl, toyda jaqsı niyette kittay-kittay. Kıtay-kıtay kórip júrmiz, kóre bere, shampan vinosınan, bárekella. Toyda deydi, aǵayin-tuwısqanlar 100 gramm, 100 gramm kórseń, sizdi biz qıladı deydi. 200, 300 gramm qılsań deydi, mına deneń qızdıradı deydi. 400, 500 grammnıń ar jaǵına qarap ketip qalsa deydi, любой kempirińdi qız qıladı deydi. Sonıń ushın toyda jaqsı niyette az-maz, az-maz alǵannıń hasla zıyanı joq. Baxıtlı kúnnen baxıtlı estelik, bir jaqsı súwretlerge túsip alamız. Raxmet. Ata-analar, kelin-kúyewlerdi barıp qutlıqlap, bir jaqsılap súwretlerge túsemiz. Perzentlerimizdi qushaqlap, mańlaylarına súyip-súyip qutlıqlap qoyamız, marhamat. Baxıtlı kúnnen baxıtlı estelik, bir jaqsı súwretlerge túsińler. Onnan keyin ata-analar ketip qalmay turıńlar. Tort kesiw máresimin, tort jegiziw máresimin ótkizip jiberemiz. Hesh kim hesh jaqqa ketpey turamız, húrmetli aǵalar, apalar, ketpey turamız. Ájapalar, kittey sabır etip turamız, házir arqayın túsemiz. Kittey sabır etip turıń. Az súwretke túsiw waqıt ajıratamız az, azǵantay. Kittey sabır etip turamız. Házir tortların jegizip alayıq, odan keyin arqayın túsemiz házir. Tursıngúl apa, siz ketpey turıń. Keliń. Házir общий jiberemiz, arqayın júresiz odan keyin. Boldı ma? Tezletip jibereyik, tezletip jibereyik súwretti. Tuwısqanlar, kittey tura turıń házir. Kittey otıra turıń. Kelin-kúyew qaladı, usı jerde turadı házir. Murındıq ata-ene, Qıdırbay aǵa. Kelin, Zamira, ketpey turıń, keliń, keliń, keliń. Házir ózim ruxsat beremen házir. Tezleteyik. Raxmet. Házir, házir, házir. Kelin-kúyewge torttı. Tortlarımızdı. Anaqa, Seregúl apa, ke. Men qasıma ke. Men qasıma ke. Ke. Jeńis, Aynagúl, mine tortlarımızdı qolımızǵa ustaymız. Húrmetli, keliń, keliń, men qasımda turıń, bılay, keliń. Oy, saw bolıń, keliń. Húrmetli analar, húrmetli aǵalar, mine usı kúnge deyin perzentlerimizge mazalı-mazalı taǵam jegizip keldik. Endi perzentlerimizdiń usınday bir baxıtlı kúninde perzentlerimizdiń qolınan sizler mazalı-mazalı taǵamlar jeysiz. Jeńis, Aynagúl, bir shetten analarımızǵa, ákelerimizge tortlarımızdı jegizip qoyamız. Marhamat. Marhamat, kelin, Aynagúl, basla. Marhamat. Ul perzentiń quwanıshlı toyxanań, qız perzentiń kelip barar bayqalań. Jaqsı perzent ómirińniń azıǵı, qartaysań da jasartadı qaytadan. usınday perzentlerdi dúnyaǵa keltirgen, qanatlıǵa qaqtırmay, tumsıqlıǵa shoqtırmay, usı dárejege jetkergen ata-analarımızdıń barına shúkir. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Párwazdı Raxmet. Endi Jeńis, Aynagúl, awızbirshiligimiz ramzı sıpatında, muhabbatımız ramzı sıpatında usınday bir mazalı torttı jaqsı niyet penen bir-birimizge jegizip qoyamız. Marhamat. Jeńistiń joraları, bir qol shapalaq urıp qoyamız. Kelin-kúyew bir-birine tort jegizip atır, mine. Baxıtlı bolıńlar. Raxmet. Raxmet. Endi, húrmetli aǵalar, apalar, mine, toyımızdı ashıq dep járiyalaymız. Toyımızdıń tóri sizlerdiki. Marhamat, otırıwıńızǵa ruxsat beremiz. Kelin-kúyewdiń qolınan tortların alıp qoyamız. Jeńis, Aynagúlge, sizlerge de otırıwıńızǵa ruxsat beremiz. Ay, endi súwretke biymálel túsip alıń. Marhamat, estelikke súwretke tússeńiz boladı. Húrmetli miymanlar, toyımızdı ashıq dep járiyalaymız. Bársheńizge jaǵımlı ishtey tileymiz. Endi ortada qalǵan tilekler bolmaydı. Otırǵan jerimizde búgin xızmetimizde bolıp atırǵan, búgingi kúnimizdi erteńgi tariyxqa aylandırıp berip atırǵan ájayıp studiya búgin sizlerdiń xızmetińizde. Matjanov studiyasınıń professional jigitleri otırǵan jerimizde intervyu arqalı tileklerimizdi aladı. Niyetlep kelgen sawǵa-salamlarıńız bolsa, tapsıra berseńiz boladı. Ortada tek ǵana oyın-zawıqlarımız boladı. Marhamat, ájayıp saz-sáwbetler sizler ushın. Raxmet, aman bolsınlar. Kelinimiz Aynagúldiń bárshe tuwǵan-tuwısqanları, ájapalarınıń, jeńgeleriniń húrmetine toyxanamızda bir jaqsı saz-sáwbetlerden boladı. Bárshe aǵayin-tuwısqanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etip qalamız. Almatı meniń shıraylı qalam, Atıraw, Aqtaw, munaylı qalam, Aqtóbe, Oral unaydı maǵan, tuwıp ósken jerimde. Shımqala meniń shın qamal edi, Astana meniń muz qalam edi, Kókshetawım bar qızdan ádemi, aralap qoy erinbe. Parij, Dubay, London, kóldim, shóldim, kórdim bárin aralap. Qızıl, qara teńiz tolqınların aytıń, qayttıń jaǵalap. Úshi, tórti, besi juldızı bar qonaq úydi panalap. Qazaqstannıń jetpeytinin túsindiń be-aw saralap. Parij, Dubay, London, kóldim, shóldim, kórdim bárin aralap. Qızıl, qara teńiz tolqınların aytıń, qayttıń jaǵalap. Úshi, tórti, besi juldızı bar qonaq úydi panalap. Qazaqstannıń jetpeytinin túsindiń be-aw saralap. Qaraǵandıǵa bardıń ba, janım? Kórsetken shıǵar Jambıl ǵajabın. Qızıl Ordanıń hár bir qazaǵın kórdiń be sen dosınday? Qostanayımnıń nanın jeymen men, Óskemen, Semey baǵım deymen men. Qonaǵın tórde qádirley bilgen meniń elim osınday. Parij, Dubay, London, kóldim, shóldim, kórdim bárin aralap. Qızıl, qara teńiz tolqınların aytıń, qayttıń jaǵalap. Úshi, tórti, besi juldızı bar qonaq úydi panalap. Qazaqstannıń jetpeytinin túsindiń be-aw saralap. Parij, Dubay, London, kóldim, shóldim, kórdim bárin aralap. Qızıl, qara teńiz tolqınların aytıń, qayttıń jaǵalap. Úshi, tórti, besi juldızı bar qonaq úydi panalap. Jáne bir márte assalawma áleykum deymiz, húrmetli toy iyeleri. Kóz tiymesin, mine, ájayıp elimizdiń ájayıp kúnleriniń birinde qalamızdıń kórkine kórk qosıp turǵan Qırq qız restoranında payızlı shańaraqlardıń birinde úlken toy, úlken bayram. Mine, Jeńisbay hám Aynagúl jaqsı niyet penen turmıs qurıp atır. Ilayım, sol niyetlerine jetsin deymiz. Quwanıshıńızǵa sherik bolıp kelip otırǵan miymanlar búgin jaqsı keypiyatta otırıptı. Kóz tiymesin deymiz, óz gezeginde miymanlardan jaqsı tileklerin esitip qalamız. Aq paket penen, kók paket penen satqınlarım da bar. Al aǵayin, bitti, saw bolıńlar. I'm a rockstar, gangsta, even to me party, even. rasta, I'm rasta. The people give me money, I'm a rockstar. Al, minekey. Ǵafur Ǵulam kóshesiniń turǵınlarımız, minekey, Anvar aǵamız, Tursıngúl apamız balasın úylendirip toy berip atır eken. Toyları toyǵa ulassın, Qudayım oń bolsın toyları. Úbirli-shúbirli bolsın, jaslar baxıtlı bolsın, Qudayım. Sol, hámme waqıt toydan toyǵa jetisip júre bergeymiz qońsılar menen birge. Anvar aǵańız, sol balalar baxıtlı bolsın. Sol ómir jası uzaq bolsın. Mına toylar toylarǵa ulassın, sizler, Qudayım. Baxıtlı bolsın mına qosılıp atqan jaslar. Salamat bolsa, jáne de sazlarımızdı dawam ettiremiz, marhamat. Bárshe qudashalardıń atınan Nurjamal Aysultannıń húrmetine sazlarımız. Qudashalar Nurjamal Aysultannıń atınan. Maqset aǵa mına Jeńisbek penen Almagúlge balalar baxıtlı bolsın. Al, mine, búgin Ánıwar aǵamız benen Tursın apamız xalıqtı jıynap toy berip atqan eken, toylar toylarǵa ulassın. Qudayım, kóshemizde usınday toylar kóp bolsın. Eki jas baxıtlı bolsın, eki jaqqa xızmeti teńdey bolsın. Toylar jáne mártebe qutlı bolsın. Bárshe qudashalardıń atınan marhamat, sazlarımız. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Mine, búgin Jasarman penen Aynashtıń baxıt toyına kelip otırǵan ekenbiz. Qudayım usı eki jas baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin. Sol inim menen kelinimniń aldında aman bolsın. Aǵayin-tuwǵan tuwısqanlarǵa xızmeti teńnen buyırsın. Hámmege qutlı bolsın toylar. Mına inimiz Jeńisbek penen kelinimiz Aynagúl búgin baxıt toyı boldı. Ilayım, sol ekewi baxıtlı bolsın. Toylar toylarǵa ulassın. Barlıq waqıtta hámmeniń shańaraǵında, ilayım, sol baxıt toyı bolsın, baxıt toydan ayırmasın. Eki jas, ilayım, sol tamırı tereń jayılıp, ilayım, sol jaqsı shańaraqlardıń biyik bolıp ónip óse bersin, ilayım, sol. Sol hámmege baxıt, toyınan ayırmasın. Sol. Salamat bolsa, jáne de 8-kóshe qońsılardıń atınan marhamat, salamat boyınsha sazlarımız. Qudayım, mına Anvarimizdiń kelin toy baxıtlı bolsın, toy, Qudayım, bárháma baxıtlı bolsın. Bárháma kelsek, usı toy-tamasha, oyın-kúlki keteyik. Usınday hámmeniń shańaraǵına usınday oyın-kúlki tileymen. Hámme usınday toy-tamashada ushırasayıq. Mine, búgingi toyımızdıń sebepshileri. Baxıtlı bolsın eki jas, Anvar menen Tursın. Usılardıń qızıǵın kórip júre bersin. Hámme jetpesin usınday toylarǵa. Húrmetli miymanlar, minekey, Anvar joramız balasın úylendirip toy berip atır eken. Eki jas baxıtlı bolsın. Ilayım, sol mártebesi asa bersin. Eki jasqa áwmet, ilayım, sol Qaraqalpaqstanǵa, Ózbekstanǵa belgili semyalardıń biri bolıp ketkey. Jeńis kishe menen baxıtlı bolıńlar. Jeńis kishe menen baxıtlı bolıń, baxıt tileymen. Anvar menen qudaǵayımızdıń balası Jeńis penen mına kelinimiz, Qudayım baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Solardıń qızıǵına batıp júre bersin quda-qudaǵayım. Toyı toyǵa ulassın. Búgingi biziń balamnıń, kelinimniń toyı qutlı bolsın. Qudayım kónip ótsin, eki jas. Qudayım endi kelsek, alla toylarına kelgeymiz. Ǵana balamızdıń súnnet toyına kelgeymiz. Mına búgin Anvar jiyen toy berip atqan eken, balasın úylendirip, balamız benen kelinimiz baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin. Quday mına aǵayin-tuwǵanlardıń bári usınday toy-tamashada oynap júre bergey. Salamat, ıqlaslar, jáne de Anvar aǵamızdıń ıqlaslı joralarına atam, marhamat, sorawlar boyınsha sazlarımız. Baxıt toyı qutlı bolsın, Qudayım eki jas úbirli-shúbirli bolsın, ósip ónsin, baxıtlı semyalardıń biri bolsın. Baxıt tileymen. Qıyın emes, eki jas baxıtlı bolsın. Jezdeme aspan aldında aytıw, eki jaqqa teńdey xızmeti buyırsın. Baxıtlı bolsın. Mine, búgin eki jasqa baxıt tileymen. Qudayım shańaraǵı biyik bolıp, terezesi keń bolıp, Qudayım bir úlken shańaraqlardıń birewi bolıp jetissin, qatarınıń aldı bolsın, eki jaqqa xızmeti teńdey buyırsın. Ulıwma, usı jerge kelip otırǵan hár bir qaraqózlerdiń usınday tolı dasturxanlardı usı Anvar aǵamızdıń úyinde quwanıshımdı bólisip júriwin tilep qalaman. Jaslar baxıtlı bolsın. Al, mine, húrmetli quda hám qudaǵay. Al, húrmetli quda-qudaǵay. Mına toylarıńızdı berip atırmız, oń bolsın. Toylarıńız toyǵa ulasqay. Qudayım úbirli-shúbirli bolıp, aldınǵı semyalar bolıp jetiliskey. Al, oń bolsın toylarıńız, toylarıńız toyǵa ulasqay, baxıtlı bolsın jas semya. Bir jaǵı sóyledim ǵoy, bunıń apasına. Qayta-qayta aytıla berme. Baxıtlı ma? Mına qudashalarǵa. Salamat bolsa, jáne de bárshe Shımbaydan kelgen miymanlardıń atınan marhamat, dayı jeńgesi. Qutlı bolsın, toylar oń bolayıq, eki jas baxıtlı bolsın. Aǵası Axmet aǵamızdıń atınan, jeńgesi Dilbar apamızdıń atınan. Mine, búgin sińlimizdiń baxıt toyına kelip atqan, baxıtlı bolsın. Shımbaydan kelgen miymanlardıń atınan. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay. Jeńis, toyıń oń bolsın, jora. Qurdas penen baxıtlı bol, úbirli-shúbirli bol. Sonda ósip atırǵan azamattıń aldında aman bolsın, jora. Hár dayım semyaǵa kelsek, jaqsı toylarǵa keleyik, jora. Baxıtlı bol. Janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Anvardıń aǵası Axmet aǵamızdıń shańaraǵı atınan marhamat, bárshe shımbayshılardıń húrmeti. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan-ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar Aytar edim saǵan-ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Ey, tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Salamat bolsa, jáne de Qaraózekten kelgen dayılardıń atınan marhamat. Quwatbay aǵamızdıń atınan, jáne de Zamira apamızdıń húrmetine sazlarımız. Bárshe Qaraózekten kelgen dayılardıń atınan Quwatbay, Zamiranıń húrmetine. Aq jińishke awmaysıń-aw, anam-a. Sen bolmasań, toydıń sáni bola ma? Dál ózińdey maǵan jeńge sıylaǵan, Allam uzaq ǵómir bersin aǵama, aǵama, aǵama. Biyle, biyle, jeńgem, onı taǵı ákel bermen. Qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Biyle, biyle, jeńgem, onı taǵı ákel bermen. Qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Aq jińishke 18 mıń ǵalamda, seni súygen baxıtlı ǵoy aǵam da. Hesh ármanım bolmas edi ózińdey, ayday sulıw jan jolıqsa maǵan. Qaraózekten kelgen dayılardıń atınan marhamat. Quwatbay, Zamiranıń húrmetine. Maǵan da. Biyle, biyle, jeńgem, onı taǵı ákel bermen. Qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Biyle, biyle, jeńgem, onı taǵı ákel bermen. Qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Jáne de bárshe miymanlarımız húrmetine marhamat sazlarımız. Taqdim etadi. Aynagúldiń qońsı ájapası Gáwhardıń atınan bárshe Shortanbaydan kelgen miymanlardıń húrmetine marhamat. Qalaberdi Anvardıń murındıq balalarınıń atınan Dáwlet, Nazlıxannıń atınan sazlarımız. Anvardıń murındıq balaları Dáwlet, Nazlıxannıń atınan Shortanbaydan kelgen Aynagúldiń ájapası Gáwhar apamızdıń húrmetine. Gullar tursa yochar edi. Lablaridan o'pgim kelar, shunaqangi chochar edi. Gamze, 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 meni yaxshi ko'rmas emasdilar. Gamze, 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 mening gilosidan, ko'nglim to'la soching cholisidan. Aybing seni onang chiroying tuqqan, Gamze jonim. Shamol essa shamoldan, daryo toshsa daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan, rashk qilaman, rashk qilaman-da. Gamze, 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 meni yaxshi ko'rmas emasdilar. Gamze, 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 meni yaxshi ko'rmas emasdilar. Gamze, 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 Gamze. Dardimni bilmay sevgim yig'lar. Salamat. Salamat bolsa, jáne de bárshe quda-qudaǵaylardıń atınan marhamat, Bahadır qudaǵamız. Salamat bolsa, jáne de Maqset aǵamızdıń kúyew balası Jiyemurat aǵamızdıń atınan sorawlar boyınsha sazlarımız. Maqset aǵamızdıń kúyew balası Jiyemurat aǵamızdıń húrmetine marhamat. Ayxan degen yar-yar kimniń qızı? Xojamurat sumnıń qızı. Kiygen kiyimleri dúr qırmızı. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan-aw qız ótti me? Dáwkempirge ektim tarı, ol tarıǵa Ayxan jarı. Orta boylı, ózi sawrı. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul jol... Maqset aǵamızdıń kúyew balası Jiyemurat aǵamızdıń atına marhamat. Ayxan qızı arıs-arıs. Kiygen kiyimi jarasadı, kórgen jigit talasadı. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan-aw qız ótti me? Salamat bolsa, jáne de toyxanamız miymanı Maqset aǵamızdıń atına marhamat, sazlarımız. Maqset aǵamızdıń sorawları boyınsha marhamat. Shımbaydı shańǵıtqan bala. Eglenbes, eglenbes waqıt qasaǵı. Nakasqa aylanıp atar tasların. Keshegi dos-yaranlar búgin basqasha. Nakasqa aylanıp atar tasların. Keshegi dos-yaranlar búgin basqasha. Jırılǵan jamalar, sınǵan gúzeler, nadanlar kórkeyse. Maqset aǵamızdı atam arqalı sorawlar boyınsha. Jamanlar aldında jaqsı diziler. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Jamanlar aldında jaqsı diziler. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Basqasha, basqasha, sirá basqasha. Tili ózge sóyleydi, dili basqasha. Basqasha, basqasha, ómir basqasha. Aldamshı bul dúnyada bári basqasha. Salamat bolsa, jáne de bárshe dayı ájapalardıń atınan marhamat. Qálbeke apamızdıń atınan, Ayparsha apamızdıń atınan, jáne de Gúlparshın apalarımızdıń húrmetine marhamat. Sorawlar boyınsha sazlarımız. Dayı ájapalardıń atınan marhamat. Lebler hindan sen sen, diller viran sen sen. Lebler hindan sen sen, diller viran sen sen. Ishlerini ot alǵan ahlar asman men men. Ishlerini ot alǵan ahlar asman men men. Sachların oynap kelyatır, kimlenip oylap kelyatır. Yaqın kelgeni sayın, yaqınlashqanı sayın, ishlerim yanıp baryatır. Ishqińda yanar bu janım, mehrińe qanar shu janım. Ay, ishqińda yanar bu janım, mehrińe qanar shu janım. Usul bilan qılıqlarıń ayt, qashan qalar janım. Usul bilan qılıqlarıń ayt, qashan qalar janım. Sachların oynap kelyatır, kimlenip oylap kelyatır. Dayı ájapalardıń atınan marhamat. Qálbeke, Ayparsha, Gúlparshın apalarımızdıń húrmetine. Ishlerim yanıp baryatır. Qanı edi kewlim alsań, qanı edi súyip qalsań. Qanı edi kewlim alsań, qanı edi súyip qalsań. Kechip tanısh-bilishlerden yakke ózime yar bolsań. Kechip tanısh-bilishlerden yakke ózime yar bolsań. Sachların oynap kelyatır, kimlenip oynap kelyatır. Yaqın kelgeni sayın, yaqınlashqanı sayın, ishlerim yanıp baryatır. Salamat bolsa, jáne de sazlarımızdı Ǵafur Ǵulam kóshesi qońsılardıń atınan marhamat, Axmet, Azamattıń atınan sorawlar boyınsha. Ǵafur Ǵulam kóshesi qońsılardıń húrmetine. Erteń toy degennen baslap mal soyıwǵa keler qassap, qońsı-qoba jumısın taslap jıynaladı toyxanada-aw. Jası kishi, ullısı da bir-birine sıylasıqta házilleser arasında qaraqalpaq toylarında-aw. Basqa jerden miyman kelse, qonaq jaylarına kirse, hayran qaladı bizlerge, úrp-ádetlerimizge. Zaǵara nan, bawırsaqlar, palaw hám de aqsalaqlar turar dasturxanlarında qara. Ǵafur Ǵulam kóshesi qońsılardıń atınan marhamat, sazlarımız. Hey! xabar jetpeydi, sonda da doslıq ketpeydi qaraqalpaq toylarında-aw. Saw bolsın ata-analar, xalqı ushın biy aǵalar, olar úlgi biz jaslarǵa qaraqalpaq toylarında-aw. Basqa jerden miyman kelse, qonaq jaylarına kirse, hayran qaladı bizlerge, úrp-ádetlerimizge. Zaǵara nan, bawırsaqlar, palaw hám de aqsalaqlar turar dasturxanlarında qaraqalpaq toylarında-aw. Toyında. Salamat, ıqlaslar, jáne de Aynagúldiń aǵası Sultanbektiń atınan marhamat, jaslarımız. Aynagúldiń bárshe tuwısqanlarınıń atınan Sultanbek aǵasınıń húrmetine. I am a disco dancer. I am a disco dancer. Qızlar men jiggy zubi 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 jimmy jimmy. Qanshama jıl ótse daǵı, tıńdaǵıń keledi taǵı taǵı. Kerek ózge bir dance, bep bep bilemey turǵanıń ne? Deneńdi qozǵa tez. I am a disco dance. Qansha jıl ótse de, bul álem eskirmes. Bilemiz әлі де. I am a disco dance. Qansha jıl ótse de, bul álem eskirmes. Bilemiz әлі де. I am a disco dance. I am a billy dance. I am a billy dance. Это мелодия моих родителей. Все танцевали, даже любители. Мелодия детства. Zubi, zubi. Играет Митхун. Клубе, клубе. Танцуй, танцуй, двигайся с нами. Я знаю, понравится папе и маме. А помнишь, как все смотрели с семьёй индийские фильмы днями, ночами? По старым песням, я знаю, скучаем. Давайте опять всех раскачаем. Дискотека 80-х, помогут вспомнить Артур и Райм. Все подпеваем дружно со мной. Знакомая мелодия, все знаешь напой. Знаменитой фразой мотив простой. Эй, Джимми, пой, пой! I am a disco dancer. I am a disco dance. Qansha jıl ótse de, bul álem eskirmes. Bilemiz әлі де. I am a disco dance. Qansha jıl ótse de, bul álem eskirmes. Bilemiz әлі de. I am a disco dance. Salamat, ıqlaslar, jáne de murındıq atası Qıdırbay aǵamızdıń atınan, jáne de Zamira murındıq apasınıń atınan jaslarımız, marhamat. Murındıq atası Qıdırbay aǵamızdıń shańaraǵı atınan. It's the number one track for the love of my life. Everything I sacrifice just to make her my wife. Keeps me hot like fire, never cold like ice. I pay any price 'cause she's just that nice. Every line of my rhyme is dedicated to you, and I'll always be true. Never will you be blue. You're the best for me. I love you till I grow old. Worth more than gold, 'cause you're my heart and soul. You're my heart, you're my soul. I keep on trying everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever. Stay with me together. My heart, you're my soul. Yeah, you're my heart, you're my soul. Murındıq atası, murındıq apasınıń atınan marhamat. Qıdırbay, Zamiranıń húrmeti. My heart and soul. I can't imagine I was stranded on an island with her, and not a soul in the world knew where we were. I visualized and hypnotized, lost in your fur, and I love you more than anything on this earth. But the fortunate fame commits to living alone. Home alone, don't even answer the phone. With every breath I take, make the truth unfold. Let the whole world behold, you're my heart and soul. You're my soul. I keep on trying everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever. Stay with me together. My heart, you're my soul. Yeah, you're my heart, you're my soul. Salamat bolsa, jáne de Jeńistiń klasslas joralarınıń atınan marhamat, sazlarımız. Jeńistiń klasslas joralarınıń sorawları boyınsha. Aynashtıń joraları atınan marhamat. Taǵı da qayta qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Taǵı da qayta qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Bara, bara beremen. Salamatlıǵın tilep qalamız. Mınaw qońsılar ma? Mına sostav, raxmet sizlerge. Áne, qońsı degen, raxmet. Áne, orta kerek emes dedi ǵo, даже sırtqa barıp hám oynaymız bizler dedi ǵo. Raxmet, mine. Mına sostavqa da raxmet. Mına kimniń, biziń Jeńistiń qarındasınıń dosları, ya? Raxmet, bereket tapsınlar.